Możecie nazywać mnie Stingo. Pod takim przezwiskiem byłem wtedy znany, o ile ktokolwiek się do mnie zwracał. Przydomek ten pochodził z czasów, gdy uczęszczałem do prywatnej szkoły w rodzinnej Virginii. Szkoła była dość miłą instytucją, do której oddał mnie wówczas czternastolatka, mój rozkojarzony ojciec, nie mogąc sobie ze mną poradzić po śmierci matki. Jedną z moich wielu negackich cech było absolutne lekceważenie zasad higieny osobistej. To też wkrótce stałem się znany jako stinki śmierdziel. Ale lata biegły. Erozyjne działanie czasu wraz z radykalną zmianą przyzwyczajeń zawstydzany przeobraziłem się w maniakalnego wręcz czyściocha wygładziło stopniowo surową chropowatość przydomka, który przekształcił się płynnie. W bardziej pociągające, czy też mniej odpychające, ale na pewno bardziej rajcowne Stingo. Około trzydziestki, w jakiś niewyjaśniony sposób, rozstałem się z tym przezwiskiem. Stingo wyparował po prostu z mojego życia, jak blada zjawa, przy mojej całkowitej obojętności wobec tej straty. Pozostawałem jednak Stingiem w czasach, o których piszę. Może wydać się niejasne, dlaczego przydomek ten nie występuje we wcześniejszych partiach opowieści. Tłumaczy mnie to, że opisuje chorobliwy i samotniczy okres mego życia, kiedy rzadko zwracano się do mnie, obłąkanego pustelnika z górskiej jaskini po imieniu.